Fasilidat Multifunshonal, MFA Noord, resientemente a finalisá e etapa di basha flur i awor ta sigui ariba e fase di lanta e murayanan. E trabou di basha flur a inisiá promé ku salida di solo ku ayudo di Minister President. E proyekto aki ta laga nos bisa e di dos fase di e proyektonan ku nos tin pa renovashon di nos barionan. Den nos promé gabinete nos a kuminsá ku renovashon di un kantidat di barionan. Na total ta bai tin 24 bario ku nos a pone komo prioridat pa renobá, pa mehorá e kalidat di bida den e barionan kaminda ku nos ta tin áreanan kaminda e kasnan mes ta bai wòrdu mehorá, manera nos hasi na Juana Morto, nos hasi na Yara, nos hasi na Pochquito. Tin otronan ta bai ta mas e infrastruktura rònt di e bario kaminda ku no tin karetera òf no tin bon karetera, no tin trotuar, no tin vegetashon pa hasi e bario atraktivo, no tin iluminashon i ei nos ta hasi e trabou bisa pafó di e kasnan pa mehorá e infrastruktura i e total bo tin 24 di e barionan ku sea ta haña e trabou kompleto ku kas ku tur i huntu e infrastruktura òf e parti di infrastruktura. Direktor general di MFA a ekspresá ku e trabounan di konstrukshon ta kanando na tempu. Basha e ultimo fase prome ku nos a kumsa subi e murayanan. I si, e ta un satisfakshon hopi grandi. Nos tin ya hopi tempu bezig ku nel i pa wak ku awo si bo ta kumsa wak e edifisio, mi ta kere e ta un milestone pa nos i pa nos ta bayendo hopi bon den schedule ki nos ta hopi kontento ku esei. E trabounan ta bayendo hopi bon, mi tin ku bisa e komunikashon entre e diferente partnersnan ta hopi bon, sublime. Nos ta meet tur siman aki na un ora pa siman. Camina ta wak tur e detayesnan con ta bayendo di parti Bohama, di parti e compania di arquitecto, nos tin hopi bon comunicacion y si, nos ta riba schedule te ainda y esey ta intencion tambe pa tur siman nos sinta y wak cu nos por mantene esaki tambe. E siguiente edificionan di MFA cu lo wordo construi lo ta den bario di Paradera y Savaneta, na unda e openbare aanbesteding ta den man di DOA. Despues ta toca turno pa e bario di Santa Cruz y San Nicolas, cu tambe lo ricibi un edificio di MFA den futuro.